আমার প্রেস বন্ধুগণ, আজকে আমরা একটা প্রেস মিট ডাকছি এই কারণে যে আজকে একটা নতুন খবর হবে আপনাদের কাছে। এবং এই নতুন খবর কি হবে, আমাদের মাননীয় মহারাজা উনি আজকে ব্রিফিং করবেন এবং ব্রিফিংয়ে First of all, thank you media friends for coming. आज बहुत अच्छा दिन है। कल आपको सबको मालूम होगा कि हमारा first of all formation हुआ with the merger of Tipraland State Party, Chitto Babu, Tipraha IPFT, Buddha Babu and Vinay Babu, और शाम को कल हमारा अलायंस हुआ बिटवीन IPFT, जहाँ में NC Debbarma जी और मेवार जी प्रेजेंट थे और हम। आज I am very happy to announce that we have got new people joining us, former president of NCT and ex-MLA, INPT member, former Animesh Debbarma, has joined the Tipra Motha and he will be an active member हम लोग के पार्टी के लिए। I thank Animesh Debbarma for the reason of Thansa. For Thansa, Animesh Debbarma has decided to come front. He's come without any conditions. He's come to serve the people of Tripura. उनका जो कहना था मुझे कि महाराज, मैं तिपरासा के लिए काम करना चाहता हूँ, थानसा के लिए मैं आना चाहता हूँ, मैं उनको वेलकम करता हूँ। Thank you very much, Animesh. Welcome to the party. Animesh के संग आज ओवर 100 पीपल यहाँ में आए हैं, बाहर में हैं। उसके बाद I would like to welcome, officially appoint also a party spokesperson, Anthony Debbarma. Anthony Debbarma को सब लोग जानते हैं। He is a lawyer, he has been working on human rights. मैंने एंथनी को रिक्वेस्ट किया था कि एंथनी, आपके पास नॉलेज है, आपने पूरा दुनिया घूमा है, लेकिन अगर आप तिपरा मोथा में आकर officially spokes person का काम करोगे तो एक अच्छा मैसेज जाएगा कि we have educated people, educated young boys and girls who want to join a political system. If we have educated people leading the party, एक अच्छा मैसेज जाता है कि ये party is for all, specially educated. Because हमको सफा राजनीति करना है, हमको क्लीन पीपल को सिस्टम में लाना है। I would also like to thank Dilip Babu. He is the former president of the, chairman of the Kshatriya Samaj. Dilip बाबू का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। दिलीप बाबू ने ही एक बहुत बड़ा रोल लिया for the unification और the alliance talks between NC Debbarma and myself. उन्होंने अपने पोजीशन से रिज़ाइन कर दिया है as chairman of क्षत्रिय समाज और वो ऑफिशियली तिपरा मोथा में वो शामिल हो चुके हैं। मैं उनको भी thank you बोलना चाहता हूँ। उनका रोल बहुत ही पॉजिटिव रहा। उन्होंने जो हमारे बीच में जो बात हुआ between NC Debbarma and मेरा, इसमें उनका बहुत बड़ा रोल था। I welcome him, I thank him. जैसे मैंने पहले कहा है कि बहुत लोग हैं जिसने बहुत की रोल प्ले किया है, positive role play किया है फॉर the थानसा, और ये आज और एक एग्जाम्पल है। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आने वाले दिन में और भी लोग तिपरा मोथा में मर्ज होंगे या ज्वाइन करेंगे। और मैं सबको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ आपकी मीडिया के थ्रू, हमारा फाइट किसी के खिलाफ नहीं है, हम किसी के खिलाफ नहीं हैं। हमारा एजेंडा है थानसा। हम किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहे हैं। हम अपने थानसा के एजेंडा में, ग्रेटर तिपरालैंड के एजेंडा में अपने रास्ते में चलेंगे। अगर किसी को लगता है कि हम कुछ कर रहे हैं और उनके खिलाफ है, तो ये गलत बात है। मैंने दो तीन स्टेटमेंट भी देखा है प्रेस में, लेकिन सबको समझना चाहिए कि आज indigenous people of Tripura को कोई एजेंडा नहीं, उनको यूनिटी चाहिए, उनको यूनिफिकेशन चाहिए। 70 साल से हम लोग क्योंकि यूनाइटेड नहीं थे, हमारा इस्तेमाल किया गया है। हम अपना आप को इस्तेमाल करने नहीं देंगे किसी से। Belaino hambai, thank you, धन्यवाद। सर, मैं आपको, I don't know your name, but let me tell you one thing. ये सरेंडर और ज्वाइनिंग का सिस्टम मुझे इतना पसंद नहीं है। अगर कोई आ रहा है तो ज्वाइनिंग गला मिलके भी ऐसा भी करके कर सकते हैं, मुझे कोई फर्क नहीं। कोई नीचे नहीं है, कोई ऊपर नहीं है। अगर मैंने सबको सम्मान दिया तो मेरा सम्मान भी बढ़ता है। अगर मैंने किसी को सम्मान नहीं दिया तो कल मुझे आशा नहीं करना चाहिए कि वो भी मेरा आदर नहीं करे। तो ये उन्होंने ज्वाइन कर लिया है। अब ये त्रिपुरा में एक पुराना कल्चर है कि आप किसी को झंडा दे के ज्वाइन कराते हो। दिल से दिल ज्वाइनिंग होगा तो झंडा का दरकार नहीं पड़ता। Yes, बोलिए। Bubagra chwngno yachak sokha hai se, Bubagrano belai belai hambai. Thank you, Maharaj. Maharaj, chini dophani wngwi dophano thansa khlainani slogan onek din swkangno tisakha, ebong Maharaj naio dopha bui bai ta thwngjak situng. Ang bo oro 18 bochor political life o tongo tabuk. Kwbangma kasamani klaimani nukha hai se. Oro tini senior leader Ananto Babu tongo, Da Sridam tongo, borok bising Takhuk Anthony tongo, Rajesh Babu tongo, ani logi phaijak Aichuk, Sanjoy, kwbangma chini party workers rok tini phai join khlai phaikha. Omo kuno ekta party no chajakya wngwi ang phaimani amo ya. Ang agibo ma sakha je thansa wngnani bagwi je samung chwng khlainani nango, abono ang khlai. NCD party ang dissolve khlaikha, tamni bagwi thansa wngnani bagwi. INPT party no teibo thansa wngnani ang muchungjakmani, kintu thansa je jaga tini wngwi tongo, abo khe Bubagrani Tipra Motha ono thansa wngmani nugo hai. IPFT Tipraha, TSP dissolve khlai borok already Tipra phaikha. Tini INPT phaikhe teibo raknai hai se. Thansa no torjagwi se mo step naharo hai se. Ebong chwng uansukna nangnai, chini dopha o jara thwng kwrwng, swi kwrwng, kok sana kwrwng, lekha pora gwnang, thinango jara leadership o phainani muchungnai borok rok, borok bo kaisa political party nangjago hai se. Onek political party o chwng nugo, senior, senior hwnwi junior rokno kasanani kuno lam riya hai se. Tini kwbangma borok dophani bagwi politically samung tangnani muchung phano bohrok welcome khainai kwrwi. Phiyaba Bubagra le openly se welcome khai. Please aye and join me. Tini ang nugo, a cherai rok bagwi bo Bubagrani mo Tipra Motha kaisa belai kwrak platform bo khlaikha, ebong thinango jara political aspiration gwnang cherai rok borok oro politics ni samung tang mannai, dophani kok sai mannai. Bubagrani samungno chwng tini belai khe kotor khe nuknani kok hai se. Bubagrani bisingtwi Bru rehabilitation settlement ni chukti bo khlaijak hai se. Thangnai corona pandemic o government kwrwi Maharaj MP, MLA, montri hai se. The way Maharaj has helped all the people. Borok West Bengal o klaijak phaimaya, Guwahati o klaijak, train bhara kwrwi, oroni rang rohorwi, ticket arrange khai, hotel bebosta khai, gari reserve khlai Tripura borok tumani nojir kintu Maharajan khai. Je jaga onek jaga government has failed to do all these things, whereas Maharaj has proved that if you have will, you can do it. Tini oro Biswajit Debbarma hai borok thwijak phuru justice sannani bagwi. Biswajit ni nogo thangwi rang bai, ri bai, kha bai, khuk bai chubanai chwng sabno nukha, Bubagra no nukha. Tini Bubagra jebabe samung tangwi tongo. Congress party yakar kha, National Party o Tipra rok bagwi kok sai maya. Bo abono yakar kha, ani dophani bagwi ang kok sai se maya kha. Why should I be in that party? Bo dui din opekha khailiya. I still remember Maharaj gave me a call to come in the palace and he told me that I cannot speak up for my people. What should I do? Then we told Maharaj, then you take your decision. Bo kagwi phaikha, tam bagwi phaikha, bo nini ani kok sanan bagwi. Tini Maharaj chini dophani borok kok sanan bagwi phaimano chwng logi riya hwnkhe sabono logi ma rwnai? Kebo sudu party no torjagwi chwng party no guard ri tongnai, chwng aron ma tongnai hai da, ang le ang a moto kwrwi hai. Ani dopha, ani samung, ani uansukmungo party kotor wngnani kok ya hai. Bui party ta jam ta ridi. Are jam agi mobile jug chwng tabuk nugo mobile. Ek somoy PCU booth khaiwi borok telephone ma khaio rang rwui hai. Abo ekta kwcham. Tini mobile phaikha kebo PCU booth twi de tong ba hai se. Ha? Jug poriborton wngkha hai se. Chwng poriborton ma wngnai. Ha? Kwcham khaino joto manwi kaham a kok ya hai se. Ang sejana thangya. Phiyaba ang onurudh khainai. Tini Maharaj je appeal narakha joton bwskango phaidi. Dol ta hindi. Mot juda juda ta hindi. Kaisano mot tongnai, Greater Tipraland ni concept twi dopha thansa mangnai, oro tabukbo jara phatar tongnai rok takhuk tei bukhuk songno ang koboknai, norok bo phaijadi, chwng unity khlai, united khai chwng ma agoklainai, dopha hwnkhe se yoksama mannai. Hambai. 100 জন মানে কর্মী নিয়ে এসেছেন তিপ্রা দলে, সে বিষয়টা একটু। না, আমি একটা জিনিস বলছি, 100 জন কর্মী নিয়ে আমি আসিনি, ওরা ভলান্টারিলি নিজের থেকে এসছে। আমি কাউন্টও করিনি কে কে এসছে। এবং উদ্দেশ্য একটাই যে তিপ্রাসাদের উন্নয়নে সবাইকে এক মঞ্চে আসতে হবে, এক ছত্রে আমাদের লড়াই করতে হবে, তবেই আমরা তিপ্রা দফাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে এটা কি শুধু এডিসি নির্বাচনকে সামনে রেখে নাকি? কেন? নির্বাচন কেন? নির্বাচন তো আসবে, চলে যাবে, আরও তো নির্বাচন আসছে। আমি যখন আইএনপিটিতে গেলাম, তখন কি কোনো নির্বাচন ছিল? বা যখন এনসিটি দলটা করলাম, তখন কোনো নির্বাচন ছিল? নির্বাচন আসছে, নির্বাচন চলে যাবে 2 মাস বাদে, তারপরেও তো আবার নির্বাচন আসবে। এটাকে, নির্বাচনকে কেন্দ্র করে এটা কিছু হচ্ছে না।